amiguitos de YouTube, estoy en un nuevo canal y espero que les guste el vídeo. Si no saben cómo me llamo Priscila Escudero Guadalupe, pero parezco Guada, pero no importa. Este video se trata de mi colección de squishing casero de papel, pero le quería decir que hay un squishing, pero es ¿cómo es? Es el sobre de gomitas, pero como me gustó mucho que se aplastaba y volvía a su normalidad, lo hice. Pero bueno, vamos a empezar con mi primero. Los tengo acá, hay 8 squishing y son muy poquitos, pero para no ser tan largo el video, en otro video voy a hacer que haya mucho más squishing. Y bueno, vamos a empezar con el primero. Para que no se corte el video tan rápido, lo voy a hacer más rápido. Bueno, el primer squishing que tengo es ay, a ver. El primer squishing que hice es este. Es una cajita de leche con sus ojitos ahí, su boquita, y abajo dice milk y una cajita de leche. Bueno, vamos a aplastarlo o darle un squeeze. Bueno, vamos a aplastar. Este tarda mucho en volver a salir. Y bueno, vamos con mi segundo squishing que es. Mi segundo squishing fue este que es un malvadisco y tiene sus mejillas, sus ojitos, su boquita. Y bueno, vamos a aplastar. Este me gustó mucho. Y bueno, vamos con mi tercer squishing que hice. Bueno, fue este, como le dije, que era un sobre de gomita mogul, pero me gustó mucho porque es muy... Ay, perdón que ando una mosca por ahí. Y me gusta mucho porque es súper divertido. Y bueno, vamos con mi cuarto squishing. Mi cuarto squishing es este que es chocolate blanco con sus ojitos, sus cejas, su boquita y sacando la lengua. Ahí sí. Y bueno, vamos a aplastar. Este está un poquito duro porque le eché mucho relleno, así que... Perdón. Este me gusta un poco nada más, aunque capaz que le saque relleno. Y si quieren que haga un video también enseñándoles cómo hago mi squishing de papel, suscríbanse y comenten si quieren. Bueno, este no lo hice yo, lo hizo mi hermanito chiquito que tiene 5 o 6 años creo. Y bueno, yo se lo enseñé a hacer, pero yo pensé que lo iba a hacer más grande. Y lo hice así, pero no importa porque me gusta mucho. Porque como lo hizo mi hermano, me gusta mucho. Sí, lo hizo mi hermano, pero no importa. Eso no me importa porque yo... Y estas Doritos que me salieron un poco feas, pero bueno, no queda otra. Está muy aburrida. Hice Doritos y una galletita. Y vamos, y por atrás blancos. Y este también me gusta mucho. Vamos con mi sexto squishing. Y es este celular que tiene la hora ahí, se pueden llegar a ver, son las 8:07. Y bueno, así. Y por atrás tiene la cámara y su fundita. Y está muy bueno. Vamos con mi último squishing. Y es este, que es una carita tirando un besito y rayitas. Y por atrás transparente con rayitas. Y bueno, amiguitos, todos estos son mis squishings. Si les gustó, dale like, suscríbanse y comenten. Bye. Y en otro video voy a hacer cómo hacer squishing
casero, de papel. O también puede ser de estos. Y bueno, chao.